Pozdrav drugari, evo u današnjoj lekciji ćemo da obradimo eventse drag start, drag end, drag over i drop. Naime, ovo su eventsi koji se koriste za prevlačenje elemenata sa jednog mesta na drugo. Hajde da napravimo naše osnovne HTML elemente. Treba će nam jedan div, daćemo mu ID kontejner. Unutar njega će nam trebati jedan isto div koji treba da se pomera, odnosno prevlači, i daćemo mu ID draggable i stavit ćemo ovako da je draggable true, dakle da može da se prevlači. Stavit ćemo i neki tekst i treba će nam jedan div, neka drop zona gde ćemo da spuštamo ovaj div. Dobro, hajde da neke osnovne CSS propertije stavimo. Stavit ćemo ovako u body-u user select none, dakle da ne možemo da selektujemo taj element. Zatim ćemo staviti ovako kontejner, daćemo mu neku osnovnu visinu i širinu. I stavit ćemo background, neka bude siv. Isto tako će nam trebati i kontejner za drop zonu. Isto ćemo staviti 200 piksela, visina neka bude 30 i background neka bude žuti. I treba će nam još jedan element dragging, dakle ovdje želim ovaj element koji se prevlači da malo zabledi, pa ćemo staviti opacity 0,5. Dobro, hajde da snimimo, da vidimo kako to izgleda. Evo ga. Dakle, cilj je da ovaj element može da se prevuče ovdje na ovo žuto polje. Dobro. Hajde sada u script tagove da napravimo osnovne varijable. Dakle, treba će nam ovako jedna varijabla, nazvat ćemo je source i njoj ćemo da kažemo u dokumentu uzimi element pod idm draggable. Dakle, želim da radim sa ovim elementom ovde. I nakon toga ćemo da kažemo ovako source, pa ćemo da mu dodamo jedan slušač, add event listener, i u njemu ćemo da kažemo ovako na drag start, nakon što povlačenje počne, pokreni mi funkciju. Ovdje ćemo dodati jedan event i kazat ćemo ovako event selektuj mi ovaj target
želim da mi selektuješ ovu listu, odnosno dodaj mi ovu listu, dodaj mi ovu klasu i unutra ćemo da stavimo dragging. Dobro. Dakle, selektovali smo ovaj parametar u ovoj funkciji i kažemo targetuj mi ovu klasu, odnosno dodaj mi ovu klasu dragging. Dakle, ovu ovde klasu. Dakle, nakon što krenem da prevlačim, dodaj mi tu klasu. Dobro, ajde da snimimo, da pokrenemo. Dakle, možemo da ga prevlačimo. Sad isto želim nešto da se desi nakon drag enda, nakon što prestanem da prevlačim ovaj taj element. Dakle, želim da uklonim ovaj opacity, odnosno da se vrati na staro. Pa ćemo da kažemo ovako source, isto ćemo da dodamo add event listener i kazat ćemo ovako na drag end pokreni mi funkciju, isto ćemo dodati parametar event i kažemo ovako event target i sada ćemo kazati samo class list dot remove, dakle ukloni mi klasu dragging. Snimimo, osvežimo. Dakle, vidite sad kad se prevlači, ovdje se vraća ovaj div na mesto, odnosno više nije zabledeo. Dobro, hajde da pređemo na sljedeće elemente, drag over i drop. Dakle, drag over u suštini kada bi preveli prevuci preko. Po defaultu browser ne dozvoljava da se prevlači ništa preko, pa ćemo onda jednostavno samo staviti jedan prevent default da se to ne dešava više. Trebalo bi sad dodati ovdje i novu varijablu. Dakle, sada želimo da radimo sa ovom drop zonom ovdje, pa ćemo reći ovako, varijabla neka se zove drop i mi kažemo u dokumentu uzimi element pod ID-em drop zone. Dobro. I sada ćemo pozvati drop i kažemo dodaj mi slušač na drag over pokreni mi funkciju. Isto ćemo dodati parametar event i u vitičastim zagradama kazat ćemo samo event dot prevent default. Dakle, zaustavljamo defaultno ponašanje brauzera, odnosno dozvoljavamo da se element prevlači. Dobro. I na kraju ćemo i ovaj drop event
da iskoristimo, pa ćemo kazati ovako drop dot add event listener, dakle na spuštanje elementa pokreni funkciju i u njoj sad moramo da definišemo još jednu varijablu, nazvat ćemo je draggable i u njoj ćemo da selektujemo ovaj dragging element, ovaj ovdje element, pa ćemo da kažemo ovako u dokumentu selektuj mi draggable, ne zove se draggable, nego se zove dragging CSS property, i zatim ćemo da pozovemo drop i kazat ćemo da se pojavi node draggable. Dakle, želimo da nam se ovdje na drop pojavi ovaj draggable element. Dobro, hajde da snimimo, da vidimo kako to izgleda. Dakle, na privlačenje on će da se pojavi na ovom žutom polju. Eto, toliko za ovaj put. Nadam se da vam je jasno. Ako nije, pišite u komentarima pa ću se potruditi da razjasnim. Svako dobro vam želim i pozdrav!